2023 a bai hopi bon, nos ta masha contento con el a el a cuminsa y tambe con el a caba. Mi tin cu bisa cu nos clientenan a duna nos e support di ful e aña di a traha cu nos y bo ta ripara cu mas cliente a bin derbij. So no, nos ta contento, el a el a echt bunita aña. 2024, wel mi ta kere for di ITP, manera boso conoce ITP caba pa 27 aña e aña aki, e ta e blibli zonder de blabla. Ke men di e bedoeling ta sinta ku 2024 nos bai sigui ke mesun bon servisionan pa nos klientenan i e mas importante mihó servisionan komo de jaar. So nos ta kere ku pa aña ku ta bin unikamente surprises mi ta kere pa nos klientenan i mi ta kere e mas importante ta ku e kresementu nos bai duna mihó suport. Aktualmente nos tin nèt 30, tiki mas ku 30 eigentlik un djiski, mane bo sa Den IT ta dificil pa e cliente, sorry, trahadornan pa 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 bin traha cu nos, pero nos ta bezig cune, hopefully pa aña 2024 nos surpasa e 30 ey facilmente. Bon, na primer lugar mi ke pidi mi clientenan masha danki, hopi danki pa e aña aki, e support ta increibel, nos ta contento cu nan ta, anan ta contento cu nos servicio y nos ta ripara esey bek Full na e aña aki. E aña aki bai ègt hopi bon i nos ta premira 2024 muchu mas mihó. So mi ta desea mi klientenan un un sowiso e bon Pasku a pasa kaba i un felis aña kambio di 2023 pa 2024 i spera nos wak otro na 2024 ku unikamente bon servisionan. Danki na e trahadónan e koleganan ku nos tin awe. Nos nos por bisa ku nos tin un kompania hopi sólido. I esei ta únikamente danki na nos koleganan i mi ta desea nan tambe un bon aña, un felis aña, un felis abrimentu di 2024 i ku 2024 ta únikamente próspero pa nan i pa nos tur.